So to close this round, make a slip stitch here in the first single crochet. Vamos a cerrar esta vuelta con un punto deslizado en el primer punto bajo que hemos utilizado para empezar. To start the next round, para empezar la siguiente vuelta, vamos a hacer aquí en el segundo punto bajo, en the second single crochet, you make a slip stitch, 2 slip stitch, 2 puntos deslizados, 3 y 4. Hemos llegado al penúltimo punto bajo. You have arrived at the last single crochet you have here. You have the right at the single crochet before. So you make a slip stitch, a single crochet. Vamos a hacer un punto bajo aquí en el penúltimo. Not in the last single crochet, in the second single crochet before that. Okay, you make a single crochet to start this round. Ahora vamos a hacer aquí en el primer punto alto trabajado por delante, in the first front post double crochet, you make 2 front post double crochet. Vamos a hacer 2, cadena, chain 1 y front post double crochet. Aquí tenemos 2, cadena y punto alto trabajado por delante. Aquí vamos a hacer 1, 2, 3, 4, 5. 5 double crochet, 5 puntos altos aquí en esta cadena de 3. Aquí en el primer punto alto trabajado por delante, in the first front post double crochet, make 1 front post double crochet, chain 1, cadena, y en el siguiente vamos a hacer 2. In the second front post double crochet, you make 2 front post double crochets. Okay, so the second one from behind. Okay, so here you have single crochet in the single crochet before the last one. You make 2 front post double crochet here, chain 1, 1 front post double crochet, es decir, 2 puntos altos trabajados por delante, cadena, un punto alto trabajado por delante, aquí 5 puntos altos en esta cadena de 3, you have 5 double crochet, front post double crochet, chain 1 and 2 front post double crochet. ¿De acuerdo? Esta es la secuencia de aquí del medio. Y luego vamos a saltarnos el primer punto bajo. You skip the first single crochet. In the second single crochet, you make a single crochet. Okay. Chain 3, cadena 3. Y aquí vamos a recoger estas dos hebras de este punto conjunto que tenemos aquí en la base. And you make a double crochet, un punto alto, 3 cadenas. Y aquí tenemos 1, 2, 3, 4, 5. En el cuarto, in the fourth single crochet, you make a single crochet. And you repeat, okay? So, after the single crochet, in the first front post double crochet, en el primer punto alto trabajado por delante, vamos a hacer 2. You make 2. Front post double crochet here. Chain 1. Front post double crochet. O sea, 2 puntos altos trabajados por delante, cadena y 1. Y en la cadena de 3, en el chain free space, 5 puntos altos, 5 double crochet here. 3, 4 and 5. Front post double crochet, punto alto trabajado por delante, cadena. Y en el siguiente vamos a hacer 2. ¿Okay? El segundo por aquí por detrás. Nos saltamos el primer punto bajo. Skip the first single crochet here. In the second single crochet, make a single crochet. Chain 3, cadena 3. Y aquí recogemos estas dos hebras. ¿Vale? Tenemos esta piña, recogemos de aquí estas dos hebras.
Fijaros bien. Y vamos a hacer un punto alto. Y otra vez cadena de 3, chain 3, and repeat all over again. Okay, in the fourth single crochet, en el cuarto punto alto, y vamos a seguir con esta secuencia. Vamos a finalizar esta vuelta, ¿de acuerdo? Y queda así. Vamos a seguir hasta el final. Continue all the way around, and I will see you to at the end of this round to make the second one, the next one. So you at the end of this round, al final de esta vuelta, you make the last free chain. Hemos hecho las últimas 3 cadenas y vamos a hacer un punto deslizado, slip stitch in the first single crochet that you did. Vamos a hacer un punto deslizado. ¿De acuerdo? Vamos a dejar este bucle un poco más largo. Make this loop a little bit longer, and here you hide it from behind. Vamos a esconderlo por aquí, por detrás. Vamos a hacer un bucle, chain 1. You have these 2 front post double crochet. Tenemos aquí estos 2 puntos altos trabajados por delante. Vamos a hacerlos todos juntos. You're gonna make them together. Unfinished front post double crochet, 2 unfinished front post double crochet, and the cluster. And here you make another front post double crochet. Vamos a hacer otro punto alto trabajado por delante. Chain 1. Here you make 2 front post double crochet. Vamos a hacer aquí 2 puntos altos trabajados por delante. Y aquí tenemos estos 5 puntos altos. You have these 5 double crochet. In each of these 5, you're gonna make a back post single crochet. O sea, un punto bajo trabajado por detrás, cadena, chain 1, back post single crochet, chain 1, back post single crochet, chain 1, back post single crochet, chain 1, and the fifth one and the last one. O sea que son puntos bajos trabajados por detrás. Y aquí vamos a hacer 2 puntos altos trabajados por delante, 2 front post double crochet here, the second one from behind. So 2 front post double crochet, chain 1. Here you have 2 front post double crochet. Aquí tenemos 2 puntos altos trabajados por delante. En el primero vamos a hacer uno normal, a normal front post double crochet, and then you make another cluster. Okay. Here you have back post single crochets 1, 2, 3, 4, 5 separated by a chain, separados por una cadena. Luego aquí tenemos estas 3 cadenas. We have chain 3 here. In the middle chain you make a single crochet, punto bajo en la cadena de medio, chain 4, cadena de 4. Luego vamos a recoger estas 2 hebras. You pick up these 2 loops on the base and you make a slip stitch, punto deslizado, una cadena, chain 1, and a single crochet in the chain in the middle. En estas 3 cadenas, en la cadena de medio, in the chain in the middle, you make a single crochet. So you have this structure here in the middle, okay? Now repeat. You make these 2 front post double crochet cluster, and another front post double crochet, chain 1. Here you have 2, then back post single crochet, puntos bajo trabajado por detrás, cadena, punto bajo trabajado por detrás, cadena, y continuar and continue this round. Ok,
okay? So this is what you have left. Así queda. So continue this round. I will continue it myself, and I will see you at the end of this round, okay? So, at the end of this round, you made the last single crochet. Al finalizar esta vuelta hemos hecho aquí el último punto bajo y vamos a cerrar con un punto deslizado. Slip stitch in the first cluster. To start the next round, para empezar la siguiente vuelta, chain one, un bucle, y vamos a hacer estos dos puntos juntos. Vamos a recoger estas dos hebras y pick up these two loops, unfinished front post double crochet, punto alto trabajado por delante no finalizado. Vamos a recoger esto también aquí, segundo punto alto trabajado por delante no finalizado, second unfinished front post double crochet here, and you finish them together. Vamos a trabajarlos juntos. Chain 2, dos cadenas. Aquí vamos a hacer dos puntos altos trabajados por delante. Make two front post double crochet here. Okay, chain one and a front post double crochet. So this is the sequence, okay? Make a cluster, chain two front post double crochet, chain one, and the front post double crochet. Here in the chain one space, single crochet, punto bajo en la cadena. Una cadena, punto bajo, una cadena, punto bajo, una cadena y punto bajo. 4 single crochets, okay? Here in the first front post double crochet, a front post double crochet. Chain one, una cadena. Aquí vamos a hacer dos, two front post double crochet here. The second one from behind. Segundo por detrás. Chain two, and you make these two together. Vamos a hacer aquí un punto conjunto. First unfinished front post double crochet. You pick up these two loops. Okay. Unfinished front post double crochet, and you make them together. Chain one, una cadena de separación, y ahora vamos directamente aquí en el otro lado. Vamos a recoger estas dos hebras, pick up these two loops, unfinished front post double crochet, two unfinished front post double crochet, make them together, make a cluster. Chain two, dos cadenas, and two front post double crochet here, chain one, and the front post double crochet. So you repeat basically the same thing. Single crochet, chain one, punto bajo, cadena, punto bajo, cadena, punto bajo, cadena y punto bajo. So here you make front post double crochet, punto alto trabajado por delante, chain one, una cadena. Aquí vamos a hacer dos. You make here two, second one from behind, chain two, dos cadenas, y estos dos vamos a hacerlos juntos. Finish front post double crochet, you pick up these two loops, okay, finish front post double crochet, and make a cluster. Chain one, una cadena de separación, y vamos en el otro lado. Aquí vamos a recoger estas dos hebras, unfinished front post double crochet, and the cluster. So continue this round all the way through,
and I'll see you at the end of this round. Okay. So at the end of this round, you made the last chain for separation. Al finalizar esta vuelta hemos hecho aquí la última cadena de separación. Podéis utilizar este marcador de puntos. You can use the stitch marker or you don't, it's up to you. And to close this round, slip stitch in the cluster. Ok, para finalizar, punto deslizado en este punto conjunto. Chain 1 to start the next round. Para empezar la próxima vuelta, una cadena. And you pick up these 2 loops to make a front post double crochet. Okay, chain 2, dos cadenas. You make these 2 together. Vamos a hacer estos 2 puntos. Y también un último punto alto en relieve. You make also a front post double crochet on the second front post double crochet. Chain 1, una cadena, aquí 2. You have 2 front post double crochets here. Okay. In the pineapple, single crochet chain 1, single crochet chain 1, and single crochet. You have 3 single crochets, 3 puntos bajos. Aquí en el primero, in the first front post double crochet on the other side, you make 2. Vamos a hacer 2 puntos altos trabajados por delante. The second one behind or below the first one. Chain 1, una cadena. Aquí, front post double crochet. En primer lugar, un punto alto trabajado por delante. Y luego vamos a hacer un punto conjunto. Also, también front post double crochet and finished. And finish front post double crochet. And you make a cluster. Chain 2, dos cadenas. Y aquí vamos a hacer estos 2 puntos juntos. You make these 2 points together, okay? So, front post double crochet and finished. You take these 2 loops on the other side and finish front post double crochet, and you make a cluster. Chain 2, dos cadenas, y repetimos, repeat. So you make these 2 together and finish front post double crochet and finish front post double crochet, cluster, and also a front post double crochet on the second front post double crochet. Chain 1, you make 2 here. Aquí vamos a hacer 2. Single crochet, punto bajo, cadena, punto bajo, cadena y punto bajo. Y aquí vamos a hacer 2. You make 2 here. Chain 1, front post double crochet, and also make a cluster. Chain 2, and here you make these 2 together. Pick up these 2 loops and finish front post double crochet. Make them together, chain 2, and repeat. Okay, so this is the sequence you are going to make in this round. Esta es la secuencia que vamos a hacer en esta vuelta. Si queréis, por supuesto, podéis utilizar el marcador de puntos. You can also use this stitch marker if you want to use it. If you don't, it's up to you. Okay. I'll see you at the end of this round. Nos vemos al final de esta vuelta.